This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aijja 30 tarík Julai 2015, bicíbbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottú hóboror surkí. United Nation High Commissioner or ofisor torfóttu Bormar mazé soforot aiccé dé Hollywood or actress Miss Enkeli ye Bormar president loi dola ói baade kissú hálot ókkol boyan goijjé. Busdongor elakar mazé Rohingya mastor ókkole fonná forai baade fuain kamiyab ódde yíanolla bóliyaré ehón Mog mastor ókkole háñsorot gorí Musolman mastor ókkoloré uiththó noder. Mongdor uttore military ar border guard police ókkole guli mari mari Rohingyar goru ókkol hát asé. Busdongor elakar mazé Tebbe ar farar óicoromú loi miliyaré Rohingya ókkoloré zulum gorát asé. Fura Arkanor mazé zór adde tufan bec ónor zoriya Rohingya ókkolor hálot bicí hóraf ói giyói ehón. Burma Times Daily News ottú hóboror kúlasa. United Nation High Commissioner or ofisar or bútottu uggúa ofisar zibá Hollywood or actress Miss Enkeli, ibá Bormar mazé 6 dinolla sofor aiccé dé thaimor mazé Bormar president lóti loi zedún raḍu asé dé, power asé dé manúic ókkol, ziín Parliament ugótha Tura Cue Meng ar Naypyidaw r speaker U Aung Min, iín beggún loi dola ói baade Bormar mazé zennúa kanun maiyafuaindólla ar endilla biya cádir kanun bañder híbaré becá-becí perecani zahér gorí ibá bicí ektorfiya kanun zibá duniyar mazé honó decót nái hén hoiyaré hítarar loiyaré naraz óiye dé híyan BBC Burmese or mazé leikké. Aró Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkol ítarar sáñte ki ór noór ítarar héçe zaiyaré saibó dé híyan, saiyé dé híyan íbaye zahér goijjé. Busidongor mazé ekkán fara ziyánoré Pondo Prang hoó, fara híyanor mazé ekkán Tueppa Alledeng school asé. Yíanor mazé yar agottú becá-becí Rohingya mastor ókkol nizor fuaindóre elóm daháiyaré fottí bosór fottí schoolottú aró becá-becí fuain fas ói faittó. Ar yían ehón hókumote adde ziín Buddhist Mog ókkol asé hítara zani fari baade fara híyanor mazé ziín Musolman mastor ókkol asé hítararé uiththó nodibálla, schoolor mazé zai nofaribálla bóliyaré kucíc gorér. Ar zibá farar óicoromú asé, yar agottú óicoromú accíl dé, íte eddur komi nógoré, ehón ze noiya óicoromú asé, híte komi gorí baade endilla Rohingya ókkol elóm hásil gorédde híyanoré bordac gorí nofariyaré, ehón Mog mastor ziín asé, hítara siríf 2 gónta ar 1.5 góntalla bóliyaré schoolot aiyé. Baki ziín Musolman mastor ókkol asé, hítararé schoolottú cancel goríbolla bóliyaré kucíc gorér bóliyaré uggúa báiye Busidongottú hoiyé. Busidongor elaka Porouncong hoóde fara híyanot farar zimmadar óicoromú Mounting Tin loiyaré ar ítar tabbe Solimulla, bafor nam Iman Husin, ar hítar fuañti aró hozzon foijjonto manúic asé. Zibá Solimulla tabbe asé, híte yar agottú Muhammod Husin, bafor nam Bodi Alom, ibáttu 1 lak thiañ maiggíl, thiañ di nofaré dé híyanolla bóliyaré, hotodin baade híyan bodola loibolla bóliyaré, farar zimmadar óicoromú Mounting Tin loiyaré ar ziín border guard police ókkol héçe táke hítararé loi zaiyaré manúiccáre dóriyaré becá-becí maradóra goijjé. Maradóra goríyaré baade ehón Busidongor ziyólor mazé ainné, kes bañdíyaré lamba thaim foijjonto ziyólor mazé félai dibálla bóliyaré kucíc gorér bóliyaré uggúa bái Porouncongottu aró hoiyé. Mongdor uttore 2 lombóror nemre Ongje fara hoóde híyanor mazé 564 lombóror battalionor military ókkol Saigrong ziín táke ar border guard police ókkol miliyaré farar mazé góliyaré hámica endilla Rohingya ókkolor goru ókkol guli mariyaré ítara dóriyaré nizagói. Endilla yar agottú yó tinnúa foijjonto goru guli mariyaré há felaiyé. Giyói dé 22 taríkor mazé yó Kamal Husin, bafor nam Abdul Malek, ibár uggúa goru bilor mazé soitto giyé dé éçe, edduror mazé guli mariyaré ítara logiyé goi. Héndilla hámica fara híinor mazé military ókkol ziín muráttu lame ar border guard BGB ókkol asé, íine zaiyaré zetúnor mazé zendilla mone hoó héndilla goru sóol ókkol mariyaré liyaiyé bóliyaré uggúa báiye hoiyé. Fura Bormar mazé ar Arkanor mazé aijja 3 din foijjonto óiye dé tufán adde zór boiyar becónor zoriya becá bicí Ruáingga ókkolór gór duar báñgi giyé goi ar kissú kissú manúic ókkoló mara giyé. Ehón hár zagar mazé hás gorí Mongdu elaka mazé Bangladecór hísab mutabek ehón gónḍaye endilla 80 mail foijjonto tufán baádde híyan ar muúmikká zaiyaré 80 mail foijjonto baibóu dé héndilla kissú antas goróiya ókkolé hóboror mazé hoiyé. Hás gorí Mongdu elakar mazé goto haliya lóti loiyaré becá bicí boiyar ókkol bái endilla hár zagar mazé faní uiththé goi, ze zagar mazé age yar age endilla Arkan foida óiye lóti faní no uçé dé héndilla zagar mazé yó faní uiththé. Ar hás gorí fottí farar mazé manúic ókkol bicí behál ói giyé goi. Ehón feçor mazé háite lóti ar héndilla manúic aái zaiyaré tái no farer, héndilla honó zagar mazé zaibolla buliyaré rasta nái. Hén hálotor mazé ehón Ruáingga ókkolór uore musibotor uore arekkán musibot ziyán Allar torfóttu aiccé. Yíanolla buliyaré fottí uggúa Ruáingga ókkol ziín baár kúle decór mazé asé, hítara ze ze duróttu asé duróttu nizor Arkanor mazé maa bóinain hon hálotor mazé asé, ar hítarar sáñte ki ór noór, ehón hítarar oinno zaga ókkolor mazé héndilla hókumotóttu militari ókkol aiyaré ar hókumotór héndilla ofisar ókkol aiyaré sai saiyaré hítararé hána lona loi modot gorér. Ziín Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé dé hítararé honó dhákottu tódde modot goríbou. Ehón hítara ze ziyót asé híyanttú yó ar ekkán oinno uñsol mikká fara ziyánor mazé faní no uçé héndilla zagar mazé foijjonto zaibolla buliyaré tarálla honókkán modot nái dé híyan Arkanottú kissú báiyainde hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, incálla onorálla muúmikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.